Lihatlah tangan terampil ini. Dari sebatang kayu utuh, ia menciptakan sebuah kursi yang indah. Tanpa sambungan, tanpa paku. Hanya mengandalkan potongan yang presisi dan pemahaman mendalam tentang bentuk alami kayu. Setiap guratan serat kayu dimanfaatkan sempurna, mengikuti alur alami, menciptakan harmoni antara kekuatan dan estetika. Seolah kursi ini memang sudah ada di dalam kayu, hanya menunggu untuk dibebaskan. Inilah seni yang sesungguhnya, menciptakan keindahan dari kesederhanaan, mengubah batang kayu besar menjadi karya yang bernilai tinggi luar biasa.